السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, ay yessetma, ansuf yes-wen. Ass-agi ad ɛerḍeɣ ad d-awiɣ awal akken i ken-weɛdeɣ f yiwen usentel, yeɛni ur yettwassen ara akkit s waṭas. Ilaq tiktiwin, yeɛni ad wenɛent ɣef usentel-agi di wallaɣ n umdan, i wakken, yeɛni, ad yeɛlem d anwa amezruy aḥeqqani i yellan di ddunit-agi ur yettwassen ara. Llant des ouvrages, ɛla kulli ḥal, di l'Europe, di Marikan, i d-ittmeslayen ɣef wayen ara d-iniɣ nekki. Donc, daɣen mačči d lɛebd nadi aventurien akka directement, bla ma fkiɣ-d, yeɛni, la véracité des dires, c'est-à-dire, je vais référencer tous les dires que je vais avancer. Yal tikti ara ken-d-fkeɣ, ad ken-d-fkeɣ l'ouvrage-ines, ad ken-d-fkeɣ les ouvrages, maca kan ɛelmet belli l'étude-agi tesɛa sin yeḥricen. Aḥric amezwaru, c'est l'étude historique. Aḥric wis sin, c'est l'étude génétique. Ad d-sfehmeɣ f tmezwarut. Tamezwarut-agi teɛna belli inselmen d nutni i d-ikecfen Marikan s waṭas n lesnin uqbel ad ilḥeq Christophe Columbus. Deg l'Europe amezwaru i leḥqen Christophe Columbus, d nutni yakan i t-iceyyɛen ar dinna. Nekni ay aytma deg umezruy, ladɣa nekki asmi lliɣ ɣareɣ di CEM matalan, ɣriɣ belli Christophe Columbus atan à peu près kan, بالصدفة, aléatoirement parlant, par hasard, atan illi yebɣa ad iḥuf abrid, amek ad iruḥ ar Lhend ad d-yawi ttawabil, ɛla xaṭer les épices, ɛla xaṭer llant ɣlayit-tent di l'Europe, ur yebɣi ara ad iɛeddi deg ubrid n qanat Suez, yellan di Maṣer, bac ur yettxelliṣ ara les impôts. Mbeɛd atan iruḥ ad iḥuf abrid nitni, il s'est aventuré, atan à peu près kan iɣli deg yiwen wakal. Ay aytma, wallah, je vais certifier les dires avec des études de grandes universités américaines, yeɛni des chercheurs, professeurs américains, s tektabin-nsen yakan, je vais certifier ayen ara d-iniɣ tura dagi. Belli d inselmen i ileḥqen u Christophe Columbus ixdem-itt exprès mi iruḥ ar dinna, yettwaceyyeɛ en tant que missionnaire, explorateur, i wakken ad issen tamurt bac ad dersen les points faibles, les points forts, نقاط الضعف ونقاط القوة, bac ad wten ad sseɣlin inselmen yellan dinna. Tella tettwancer lḥaḍara lislamiyya di Marikan, nekni ur neqqar ara annect-agi, seqqren-aɣ kan kra kan wawalen akka ɣef lḥaḍara n yinselmen. U asmi ara d-iniɣ daɣen inselmen ay aytma, il faut pas ad tfehmem imselmen ayen on dirait d Imaliziyen, ula d imselmen n Ṣṣin, ula d imselmen aɛraben kan, ula d imselmen n Lfurs, Lpers, ula d Iturkiyen kan. Ala, beaucoup plus nekki qصdeɣ d inselmen dayi, wid n Landalus, wid Iɛraben, waḥid Imaziɣen. D wigi i d-qصdeɣ, tlata beaucoup plus, beaucoup plus d tlata i participin, yeɛni, deg leḥwayeǧ-ayi akka. Waḥid daɣen tesɛi Mali. Mali si zik tella d lḥaḍara d tameqqrant, tura yakan ad tt-nẓer s tektabin, yeɛni, n l'Angleterre d Marikan. Yeɛni, je certifie les dires, hein, yeɛni, question déontologie, méthodologie, la véracité et authenticité de la recherche scientifique, yeɛni, nettmeslay kan s taɛrabt, الأمانة العلمية. Ad d-leḥqen wawalen akken llan, avec, wa ken-citiɣ les ouvrages, i wakken ad tḥufem fell-asen ad ten-teɣrem, d lḥaǧa yelhan, i wakken, yeɛni, ad ken-wellheɣ, yeɛni, leḥwayeǧ am wiyak-ayna ad ten-teɣrem, déjà ma teɣrim d lḥaǧa lɛali kunwi, en même temps daɣen ad teẓrem belli ayen i d-ttutlayeɣ akka-ayna, yeɛni, d isallen ussnanen, des informations scientifiques. U ncallah ad d-nsfayed akka i tmalla deg ugar-aneɣ, d atmaten i nella ɛla kulli ḥal. D acu kan, deg l'étude historique, ad kmensiɣ s les ouvrages arabes, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ar widak n l'Europe d Marikan. Ayɣer? Ɛla xaṭer d Iɛraben d imezwura i yuran ikkel ɣef wannect-a, nutni i ileḥqen. Par évidence, d nutni, par ordre chronologique, ɛla kulli ḥal, yella l'ordre chronologique à suivre, d'ailleurs, donc, s lqurun, lqern wayi, lqern wayi, akka ara tetteddu, u mbeɛd deg l'étude génétique, elle est purement américaine, hein, elle est purement américaine. Les généticiens américains i tt-ixedmen tayi, u ad kent-fkeɣ ɛla kulli ḥal daɣen les liens, les références, et cetera, y a pas de problème. Donc, ay aytma, nniɣ-n d inselmen i ileḥqen ar Marikan uqbel. Ladɣa, tesɛim Aɛraben, tesɛim Imaziɣen, tesɛim wid n Landalus. Donc, Landalus inselmen i yellan di Lispan, d Lpurtugal, yettwassnen s isem n Landalus. Taktabt tamezwarut, deg tektabt n Abi Bakr Lxallal, azwel, le titre, الحث على التجارة والصناعة والعمل. yura-d deg lqern lawel hijri yiwen n lḥadit, rraqem-ines 843 ay aytma. Inna-k: حدثنا أبو بكر أحمد بن محمد بن يعقوب، mbeɛd عن، حدثنا القاسم بن سليمان قال: سمعت الشعبي رحمه الله يقول: إن لله عز وجل عبادا من وراء الأندلس. Kini awal-ayina iceɣb-iyi ay aytma. وراء الأندلس، وراء الأندلس d lebḥer. Wi k-iheddren ak lɛibad وراء الأندلس, donc illa akal. Dayen ay aytma, donc ɛelmen belli illa akal, bac ad tɛelmem belli lḥadit-a yeṣdeq di wawal. كما بيننا وبين الأندلس. Wallah ma skaddbeɣ-awen deg l'étude-ayi uriɣ akka xedmeɣ sman daɣen s le crayon akka dans un cercle. Asmi ara ken-d-iniɣ بيننا وبين الأندلس, d acu lmeɛna-ines? Ddmeɣ-d, calculiɣ la distance yellan ucwi iɛac di Lkufa, deg Lkufa ar Landalus, Lkufa di Lɛiraq, deg Lɛiraq ar Landalus, deg Landalus ar Marikan. Ẓrim ay aytma d acu ufiɣ? C'est la même distance. كما بيننا وبين الأندلس. Yeɛni bac ad teẓrem belli kif kif ayen yembaɛaden gar-aneɣ nekni d Landalus, akken yembaɛaden daɣen nutni daɣen f Landalus. ما يرون أن الله عصاه مخلوق، رذرذهم الدر والياقوت، جبالهم الذهب والفضة. Sma-kum min جبالهم الذهب والفضة. Tayi d ṣṣeḥ ay aytma, deg umezruy n Marikan, si zik i xeddmen. Ttarun lmaɛalim, lecɣel d lahramat akka-yi, at bennun-iten s aflaki s ddheb, s ddheb d lfeṭṭa. U ṣṣeḥ yenna-d جبالهم الذهب والفضة. لا يحرثون ولا يزرعون. Anect-a yettwassen di Marikan, yella lxir, surtout le fruit, l'avocat, mechurit dinna yakan. L'avocat, mačči d l'avocat, l'avocat, c'est un fruit vert. ولا يعملون عملا, iwacu yella lxir Rebbi dinna, presque ur txeddmemt ara. لهم الشجر على أبوابهم لها ثمر هي طعامهم، وشجر لها أوراق عارض هي لباسهم. Anect-a ay aytma deg lḥadit-ayi, atan yeɛni ɛulama lḥadit ilaq ad s-fken azal yeɛni i lḥadit-ayi s waṭas. Lmuwaṣafat-ayi ṭṭabaqent yeɛni f Marikan, walḥemdulillah, yiwen yeɛni, même ṣṣḥab n Marikan imi d-rsen lḥadit-ayi, nnan-ak d ṣṣeḥ tiki lmuwaṣafat akken llan di Marikan. Tura ad uɣaleɣ daɣen deg lqern lwaḥid hijri, deg useggas 63 hijri. Tlata n tektabin ara ken-d-fkeɣ ay aytma. Tesɛim Tarix Ṭabri, azwel-ines تاريخ الرسل والملوك, taktabt tis snat الكامل في التاريخ, yura-tt Ibn al-Athir, taktabt tis snat, yeɛni d silsila tameqqrant, البداية والنهاية لابن كثير. Rnum daɣen yiwet daɣen d lɛali, tis ukkuẓ, tis rebɛa, سير أعلام النبلاء, yura-tt Al-Dhahabi. Deg rebɛa n tektabin-ayina, hedren-d f Ɛuqba ben Nafiɛ, i yellan d lfatiḥ n Tunes u Lǧazair u Lmeɣreb. Yenna-yawen-d imi yelḥeq ar Lmerruk, d ayen ifuk les frontières n Lmerruk, yelḥeq ar dinna, yettwala-d lebḥer. Nutni, di zzman-nni, ulac Lmuḥiṭ Laṭlasi, mačči akka i s-t-semman. Semman-as Baḥr Ḍḍulumat, lmeɛna-ines d lebḥer, mazal, ccɣel mazal ur t-iɛedda ara Ɛuqba ben Nafiɛ, lḥaǧa ur tt-iɛedda ara, semman-as ḍḍulumat, d ṭṭlam fell-aneɣ, mazal ur s-tban-d ara i Ɛuqba ben Nafiɛ tafat i wakken ad yeddu. Iwacu Aɛraben zik-nni d lmamalik akkit, isallen ur lḥiqen ara i medden akkit ma llan. Yeǧǧa-d yiwen n wawal, yenna-yas: اللهم لو كنت أعلم أن وراء هذا البحر أرضا لخضته في سبيلك حتى أعلي عليها كلمة لا إله إلا الله. Yeɛni, bac ad teẓrem, nniyen inselmen ṣedqen di wawal-nsen, mechurit-ten s ddeɛwa n lḥasana, sselḥaqen awal n Rebbi lɛalamin s tafat, wakken yelha, walḥemdulillah. Di lqern tura 3 hijri, ay aytma, lmu'arrix lislami ccahir, yettwassnen s isem Abu Lḥasan Ɛli Lmesɛudi, deg tektabt-ines, yekteb yiwet n tektabt azwel-ines مروج الذهب ومعادن الجوهر. Iḥekka-d yiwet n teḥkayt, yenna-yawen-d atan si zman n zik, yella yiwen isem-is Lxecxac bnu Saɛid ibnu Laswad, deg useggas n 889, d yimdukkal-is. Yeddem aṭas n yimdukkal, d Aɛraben, d Imaziɣen, d inselmen, balak daɣen si Landalus d inselmen daɣen. Ini-ak ruḥen zegren di lqern 3 hijri, zegren lmuḥiṭ Laṭlasi, nutni nnan-d baḥr ḍḍulumat. Cfu ur d-nniɣ ara lmuḥiṭ Laṭlasi, ssexdameɣ awal-nni tessexdamem kunwi di zzman-ayi tura, mi di zzman-nsen nutni di tektabin heddren baḥr ḍḍulumat, akken bac ad telḥeq l'amana lɛilmiya akken ilaq. Baḥr ḍḍulumat. Inna-yak, cfum kan, xedmen ayen xedmen, cfum kan f wawal-ayi, xedmen ayen xedmen, uɣalen-d, ḥkan-d d acu i d-ḥkan, belli atan llan lɛibad ttidiren, ttɛicen deg yiwen wakal i d-yellan, yeɛni d taɣribt. Mbeɛd lebḥer-ayi, mbeɛd baḥr ḍḍulumat, lmeɛna-ines deffir n Landalus, deffir n Lmeɣrib, n Tefriqt, akkit akka. Tura, deg lqern 6 hijri, littéralement, i yellan d lqern 12 miladi. Lɛalem-nneɣ ameqqran n ddin n Lislam, lɛalem-nneɣ ineslem, yellan mutexeṣṣeṣ deg lǧuɣrafya, isem-is Al-Idrisi, yeṣneɛ-d yiwet n la boule akka-yi, kurat l-ard, bac ad tɛelmem belli inselmen si zik ttamnen s kurawiyat l-ard. Lmasiḥ, ar zzman n lqern 15, 16, win ad d-ineṭqen kurawiyat l-ard, ad t-nɣen, ad t-ḥerqen. Yakan bac ad tɛelmem belli Lislam yefka lḥurriya i lɛulama, yeɛni ad aventurin deg lɛilm, xẓer Lidrisi deg lqern 12, deg 1100 u si ḥaǧa akka-yi, donc ikcef-d ddunit belli d tadurant, ttawḥid lɛulama inselmen, irsem-itt-id akka d tameqqrant, ad tili balak kter akka lmitra cwiya, akka daɣen deg ṭṭul d lɛerḍ kter n lmitra. Irsem safel yiwet n lxariṭa n ddunit, ay aytma, irsem l'Asie, Asya, irsem l'Europe, irsem Tafriqt, l'Afrique, irsem d acu, irsem daɣen lǧuẓur, irsem awlar, irsem daɣen ma Marikan di lxariṭa-nni, wa kent-id-fkeɣ avec des preuves. Tura akka, je peux pas vous la donner, mais di Facebook ad kent-id-xedmeɣ sous forme d'une publication. Irsem d acu kan, Marikan ur s-isemma ara Marikan, yeɛni bac ad neqleɣ l'amana lɛilmiya akken tella, isemma-yas Al-Ard Al-Kabira, s wawal yettwarun s taɛrabt di tektabt-ines, isem-is Al-Ard Al-Kabira. Yakan yesɛa yiwet n tektabt mechurit, isem-is Lidrisi yakan, isem-is Al-Mamalik wal-Masalik. Yenna-yawen-d belli daɣen atan llan aṭas n ccubban inselmen dimarin deg La Cabuna, i yellan d lɛaṣima n Lpurtugal di lawan-nni, mačči d Lpurtugal, d Landalus, d inselmen, ttamnen s Rebbi lɛalamin, u La Cabuna عاصمة من أكبر مدن الحضارة الإسلامية di lawan-nni, di zzman-nni. Yenna-yak, leḥqen ar dinna lɛibad-ayi di tallit n Lidrisi, yenna-yak mi nelḥeq ar dinna nufa-ten ttutlayen taɛrabt, ṣṣḥab n Marikan ssnen taɛrabt, sɛan kra n leɛwayed n waɛrab n yinselmen, ttutlayen taɛrabt, sɛan leɛwayed n yinselmen, donc balak n Yimaziɣen, balak n Landalus, akkit. Donc, ils ont partagé. Ay aytma, d acu i kun-d-nniɣ deg lqern 3 hijri, deg tektabt Muruj Ddahab wa Maɛadin Lǧawhar, Abu Lḥasan Ɛli Lmesɛudi, asmi iruḥ Lxecxac ibn Saɛid ibn Lusud, xedmen d acu i xedmen akka i d-nniɣ. Ida ay aytma, aṭas, aṭas, aṭas n yinselmen i leḥqen uqbel, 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 xedmen leqdic dinna, sleḥqen awal n Rebbi lɛalamin, sḥefḍen-asen taɛrabt, ǧǧan tutlayt tanaṣlit yellan dinna, rnan kan sḥefḍen-asen taɛrabt i wakken ad tutlayen Lqur'an, ad ḥefḍen aḥadit n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad ddun deg ubrid n tafat n Rebbi subḥanu. Nniɣ-awen taɛrabt ay aytma mačči d aɣbel, taɛrabt d Rebbi. Ini-awen-d yakan, إنا جعلناه قرآنا عربيا لقوم يعقلون. Allah ɣaleb, Rebbi yefka-t-id s Lqur'an ay d taɛrabt, ilaq ad neḥfeḍ taɛrabt. D acu, ṭṭef deg tutlayt-inek, tḥefḍeḍ daɣen tutlayin nniḍen, le mandarin, le japonais, l'espagnol, le portugais, l'allemand, le germain, l'allemand, ḥfeḍ ayen tebɣiḍ ad tḥefḍeḍ, d lḥaǧa lɛali. Donc, ini-ak ufiɣ-ten heddren taɛrabt, ssnen taɛrabt, les musulmans, les chercheurs musulmans, les chercheurs américains, imi dersen taluft-agi, nnan-ak, Allahu aɛlam, wigi i d-imarin deg Lacabuna, imselmen i d-imarin deg Lacabuna, mačči kan d ṣṣḥab Landalusa, balak llan Imaziɣen, Aɛraben, xelṭen yakan, ɛla kulli ḥal inselmen zik-nni mxalaḍen. C'est pour ça les gènes-nsen, donc les génomes-ina tura mxalaṭen di la génétique, la génétique, la découverte tura. D ayen ara ken-d-iniɣ di taggara. Donc, nnan-awen-d, Allahu aɛlam, balak yersa di Kuba, waḥed temnaḍin yellan di zdat-nsen, Panama, akid. Tura, ad aliɣ ar lqern-nni tnin, ad willeɣ d chronologique, ad ttaliɣ cwiya cwiya, akken kan ttalint tektabin, akken ad d-tutlayeɣ. Lqern 8 hijri, i d-ittilin d 1300 u si ḥaǧa. Cihab Ddin Lɛemri, yettwassnen s yisem Cihab Ddin Aḥmed ben Fadl Allah Lɛemri, di tektabt-ines Mamalik al-Abṣar fi Mamalik al-Amṣar. Iḥekka-d f yiwen, yeɛni, d ayen ur yettwassen deg umezruy-nneɣ. Nniɣ-awen-d Mali tettwassen d acu? Tettwassen d tamurt tettwaxlef, ur sɛan ara am akken, astaɣfirullah ya Rebbi, zeɛma akken ur sɛan ara azal, ur développin ara akid. Iba Mali si zik tella d lḥaḍara d tameqqrant, tella d lḥaḍara d tameqqrant ay aytma. Iḥekka-d f yiwet sselṭan yellan d ameqqran, yenna-d Mali tella d lmamlaka tameqqrant, u même ṣṣḥab Marikan, tura kun-fkeɣ les ouvrages américains, tutlayen d aya, presque fukeɣ waḥed les ouvrages arabes. Sselṭan isem-is Mansa Musa, Mansa lmeɛna-is lḥakem, ṛṛayis, agellid, sselṭan, par traduction bien sûr. Ini-awen-d imi iruḥ ɣer lḥiǧ aseggas n 1324, umbeɛd atan ittḥewwis-d, itteddu-d akka-agi, iɛedda-d, ilḥeq-d ar Maṣer, atan yemlaqad lmu'arrix Lɛemri, wa i turan tektabt-agi, wa i tura Lɛemri, ayen d acu i s-yenna, yenna-yas atan d nekki i iketben f gma-k rriḥla-ines. Yenna-yas gma-k illa d Mansa ttasiɛ. Isem gma-s, amek isem-is? Abu Bakr Ttani. Yenna-yas gma-k iǧǧa leḥkem, iǧǧa-yak-t-id i kečči, telliḍ d ameẓyan. Yenna-yas iddem lbaburat, iruḥ ar Marikan fi sabil ddeɛwat Allah ɛazza wa jall, ddeɛwat ddin lislam. Iruḥ ar Marikan ad yencer ddin lislam. Tura ad ken-d-ḥkuɣ tamɛayt-is yakan. Yakan tura ad ken-d-fkeɣ aṭas n tektabin i ketben les Américains, les Anglais, les Mexicains, f wayi Abu Bakr Ttani, isem-is daɣen Abu Bakr ben Muḥemmed, yellan Mansa ttasiɛ di lḥaḍara n Mali zik-nni, mamlakat Mali lɛaḍima lkabira. 30 slemt. Amek yexdem Abu Bakr Ttani, atan iḥekku-yas d ayen i s-d-iḥka akka, d ayen ara ken-d-iniɣ. Ini-as ihegga-d 200 n ssufun n lbaburat imeqqranen, ini-as s lemɛiwna n Waɛraben yesɛan l'expérience deg lebni, yeɛni n lbaburat n teflukin akid, ini-as yerna daɣen 2000 n zzawraq. Donc, tiflukin-ayi mačči d timeẓyanin akka i timeẓyanin, zemreɣ ad d-iniɣ akka, ɛla kulli ḥal, timeqqranin akka i cwiya. Ini-as yuba di lbaburat-ayi yiwet n lma'una lɣidaiya, lma'una lɣidaiya lmeɛna-is tagella, tuččit, lma'una lɣidaiya lmujaffafa, xdem-itt exprès akka-yi bac ur tfessed ara, la question qu'elle devient toxique, et cetera. Ini-as tkeffu-d i sin yiseggasen. Donc, elle est largement suffisante pour 2 ans. 24 n lechur. Ini-as yerna daɣen yegra di lbaburat-nni l'aṭnan min ddahab, ureɣ, aṭas, yeɛni lkemmiya tameqqrant n wureɣ, i wakken ad yexdem zzi-s le troc, lmuqayaḍa. Par exemple, ma yeɣli-d deg yiwet n temnaḍt, yeɣli-yasen lbabur en panne, ur sɛan ara lmatériel s wacu ad xedmen la réparation, la maintenance, ad xellṣen s ddheb-nni i wakken ad sen-xedmen lɛibad, ad sen-qḍun ccɣel, balak d lqecc ara d-lsen, balak ad d-awin tiktabin kaki seg tmurt, Allahu aɛlam tura. Balak ad sen-tfak lmakla. Ayweq yeǧǧa lɛerc Abu Bakr Ttani, yeǧǧa-t deg 1311, iruḥ ar Marikan. Mali wa ma adrak, Mali d lḥaḍara tameqqrant. Telḥeq ar Marikan deg 1311. Truḥ, par contre, l'Europe akkit ma tella, l'Europe akkit ma tella, ur tessaweḍ ara ad telḥeq ar Marikan akken, yeɛni, akken i telḥeq Mali. Juste kecmen les colonisateurs européens ar Mali, xẓer amek i teqqel Mali. Ineslem ma yekcem ar tmurt, yettawi-d lbaraka n Ṛebbi lɛalamin, yettawi tafat n Ṛebbi lɛalamin, yettawi lḥeqq, yettawi lehna. Par contre, les Européens ma kecmen tamurt, ttarran-tt d lmutaxallifin. Nekni nella deg lɛahd n lḥaḍarat, tura xẓer manda nella-yaɣ. La lḥaḍara, la walu. Aql-aɣ catastrophique, ɛiyadan billah. Ur nessaweḍ ara même pas ad d-nbedd f iṭarren-nneɣ. Atan Fransa ar ass-a teggar-aɣ tisinatin deg ugar-nneɣ, i wakken, yeɛni, ad nennaɣ, ad nemkeččaw, ur nettemsefham ara deg ugar-nneɣ, txeddem, yeɛni, yiwet l'idéologie tettefriq deg ugar-nneɣ, ɛiyadan billah. Ay aytma, ad kmensiɣ deg les références américaines, européennes. Christophe Columbus, asmi yella d lmissionnaire, yettawi-yasen-d isallen i l'Europe, i les colonisateurs, i d-ittxeṭṭiṭen ad nɣen, i d-ittxeṭṭiṭen akka ad ḥarben, akkit, yettceyyiɛ-asen les rapports. Akka am nekkni tura, par exemple, un chercheur scientifique sur le terrain, ad ixdem l'enquête, ad iceyyeɛ le rapport, le rapport d'enquête, le rapport de stage deg l'université, matalan. Nutni daɣen yettceyyiɛ les rapports. Tella yiwet n lmexṭuṭa ssirriya, d acu yekteb deg-s? Tura, ɛla kulli ḥal, tettbin-d, attan deg les musées, attan deg les grandes universités n Marikan, l'Europe, et cetera. Yenna-yas, atan ṣṣḥab n Marikan tebɛen inselmen. Ḥefḍen aṭas n leḥwayeǧ deg-sen. Yenna-yas, atan lɛibad-ayi bedden ɣef iṭarren-nsen. Yenna-yas, atan, yeɛni, ttheggin-d iman-nsen, yeɛni, ad xedmen tamurt, balak ad d-ssalin lḥaḍara. Yenna-yas, ḥefḍen ula, tayadrit-ida s lmasdit-aya. Yenna-yas, ḥefḍen ula d les techniques amek ad ssefsayen ddheb, wa t-xelṭen waḥid lmaɛadin niṭnin. Yenna-yas, kkateɣ ad tt-fehmeɣ. Yenna-yas, tettcabi tinna n Tefriqt n Ugafa à 100%. Akken, par exemple, la robe kabyle, anda i tt-tufim kan ad tɛelmem belli elle est transmise. Ma d lawan-ayi, elle est transmise s les multimédias, balak deg la télévision, balak sur le Face, les réseaux sociaux, et cetera. Ma yella di lawan n zik, ɛelmen belli Imaziɣen i d-leḥqen ar dinna, balak tella la robe kabyle si zik, d tidet leḥqen-tt. Nutni daɣen ṭṭariqa-ina yettwassnen seg-s ɣir les Africains. Ini-k ufiɣ dinna les Africains seḥfaḍen-asen-tt u ttmitrizin-tt, les Américains ssexdamen-tt iman-nsen dayen. Ccɣel dayen, qqlen les Américains ssexdamen-tt. Ccɣel ils ont appris. Tura atan ṣṣḥab-ayi ccɣel n Marikan bɣan ad d-ssalin iman-nsen, xedmen lḥaḍara. U l'Europe ttagaden. L'Europe ttagaden lɛibad ad bedden f iṭarren-nsen. Akka i mmugen les Européens zik-nni. Ad k-qerṭen d aqraṭ. Ad k-likidin i wakken ur tettbunsiḍ ara. Xeẓrem, yeɛni, Christophe Columbus, ay tura bac ad ken-d-hedren les épices, netta yella c'est un missionnaire, subḥan Allah, wa skiddiben fell-aneɣ. Tura ad kecmeɣ l'université n Rutgers, Rutgers University, American University, c'est une الجامعة أمريكية، yella di Marikan, le professeur Evan Van Sertima. Yura-d yiwet n tektabt, yeɛni, elle est époustouflante, llan les arguments ifukal zdaxel, ad tqenniɛen s waṭas. Azwel, le titre, The African Presence in Ancient America, They Came Before Columbus. Ad kent-xedmeɣ tasuqilt, tarjama, The African Presence, lwujud lifriqi, lmeɛna-is atan inselmen n Tefriqt, atnan da di Marikan, llan da di Marikan, u di Ancient America, lmeɛna-is fi Amrika lqadima, they came before Columbus, usan-d uqbel n Columbus s lesnin, aṭas n lesnin. Yefka-d aṭas n les preuves, ad t-tafem di YouTube, les rappels, les reportages, et cetera. Ay aytma, tiktiwin am tigi ur d-lḥiqent ara. Akken aql-aɣ waḥid Chihuahua, waḥid Jumbo, waḥid Chewing-gum, waḥid imenɣiyen, waḥid les futilités deg Facebook, anda llan les isallen ussnanen, Imaziɣen d Waɛraben llan d usxem n lḥaḍara d tameqqrant, leḥqen-tt ar Marikan, nekni aql-aɣ nettnaɣ deg ugar-aneɣ. Lejdud-nneɣ atan ur netbiɛ ara abrid n tjaddit. Lejdud-nneɣ balak ttsetḥin seg-neɣ, balak di jebban tterrun ɛla ǧal-nneɣ, ur neḍfir ara abrid n tussna, ur neḍfir ara abrid n tafat, ay aytma. Ilaq-aɣ abrid n lḥeqq, ay aytma. Yella yiwen n lɛalem daɣen si Mali, di lawan-ayi n tura, yura ɣef wagla-nsen. Isem-is Gawusu Diawara. Yura, lfun i kun-d-nniɣ izili, iruḥ ɣer Marikan, Abu Bakri, le deux, yekteb-it en latin, umbeɛd yekteb Explorateur Mandingue. Juste yekteb taktabt-ayi, steɛṛfen zzi-s di l'Europe. Bon, llan daɣ wid yuran daɣ deg Marikan, Kanada, akkit. Bon, ki, ɛawed quelques références. Tɛeyyeḍ-as-d lidaɛa n BBC, testeqbel-it-id. Di l'Angleterre, c'est une radio, BBC, ayna, texdem-as les reportages, ihḍer-d les dires-ines, donc ayen i d-découvre deg les études-ines, et cetera. Steɛṛfen-d, ɛla kulli ḥal, steɛṛfen, donc ur zmiren ur steɛṛifen ara. Tura ttɛassaɣ kan le manuel scolaire neɣ d ayen di Lezzayer ad ibeddel. Christophe Columbus ur yesɛi ara azal, yesɛa azal d inselmen iɛraben, d inselmen imaziɣen, inselmen n Landalus. D nekni i yesleḥqen lḥaḍara, d nekni i yesleḥqen tamusni, d nekni i ijuhden, d nekni i d-idikuvrin Marikan, d nekni i yesɛan l'usṭul di lebḥer, di yillel, d nekni i yeddan ar Marikan, d nekni, d nekni, ilaq ad neḍfer abrid n lejdud bac ad nvunsi. Tura vunsin-aɣ kan, bdan ttṛafikin, bɣan ad ttṛafikin, ǧǧan-aɣ nekni d ineggura. Aṭas daɣen n yimusnawen daɣen meslayen-d, nnan-d belli uqbel n Christophe Columbus, di Marikan ttwassnent aṭas n leɛwayed d wansayen n yinselmen n l'Afrique beaucoup plus. Ini-k di Marikan, bon, donc d Aɛraben, waḥi d Imaziɣen, yeɛni yesleḥqen leɛwayed n tyakinin n l'islam ar dinna. Iwacu asmi ad d-nini l'islam? Chacun amek i t-ifaṣun i leɛwayed-ayina, par exemple, lluziɛa, ad tebded gar yiderma, balak d acečči sufella n ṭṭabla, kan kul yiwen amek ixdem ɛadat liḥsan s la façon-ines. Lmuhim, Rebbi yenna-d liḥsan. Kečč amek i s-txedmeḍ ṣṣifa d lḥaǧa lɛali. Ur tetteffeɣ ara kan deg ccerɛit n Rebbi subḥanu, ur yettekcam ara deg ccerk ad tezluḍ lḥaǧa i lemqam akka f isem n Sidi Flan wala Sidi Flan. Tayi txedmeɣ-tt Fransa, ɛla kulli ḥal, tettwaɣ-aɣ-tt, mi nekkni tura, s ma d-nini leɛwayed, yeɛni d lḥaǧa yelhan normal. Kul yiwen amek yettfaṣun i liḥsan. Lemɛiwna, zemreɣ ad k-ɛiwneɣ s bzaf les façons. Zemreɣ ad k-in-fkeɣ d adrim, zemreɣ ad k-ceyyɛeɣ lɛibad mebla ma tɛerḍ ad k-ɛiwnen. Ccɣel aṭas n les techniques, yeɛni di lemɛiwna, di ttaḍamun, u ttaaẓur akkit. Christophe Columbus yenna-d belli asmi yelḥeq abrid amezwar ɣer Kuba, yenna-yak ẓriɣ-d lmesǧed, yenna-yak ẓriɣ lmesǧed yella dinna. Lmesǧed n yinselmen, ttẓallan deg-s inselmen, inselmen waḥi n ṣṣḥab n Marikan yakan, ttẓallan dinna di lmesǧed-nni yakan. Yeǧǧa-d daɣen yiwet n lhedra daɣen, yenna-yak-d, tayi kkseɣ-itt-id yeɛni di tektabt-a, yenna-yak: إن السكان هنا يلبسون لباسا قطنيا مثل اللباس الذي تلبسه نساء المسلمين في غرناطة. Atan ṣṣḥab Landalus daɣen sleḥqen kra deg leɛwayed-nsen, lɛada n lqecc, yenna-yak atan seṭṭrent iman-nsent akka ɣer lqaɛa, llebsa-nsent temmug min libas quṭni, s leqṭen, akka i temmug llebsa-yi. Yenna-yak exactement winna, yeɛni n Ɣernaṭa, aya yesma yal yiwen, yeɛni ad yefhem belli, lḥemdulillah, d inselmen i leḥqen ar Marikan. Yeɛni avec des études nɛawed Amrikan, mazal fukeɣ ara, acḥal mazal ad ken-fkeɣ les études, yeɛni tura américain, tura anglaise, et cetera. Mexicain, espagnol. Deg useggas n 1564, imi testeɛmer dayem, sseɣlin imselmen, imselmen bdan ttḍeɛafen, gar-aneɣ, takeččawt gar-aneɣ kan, nettnaɣ gar-aneɣ, Fransa tprofiti, testeɛmir, anda yella kan ineslem kan ad t-tneɣ, teṭṭaki Marikan, l'Europe kan teṭṭaki Marikan, testeɛmer-itt. Tuker ayen tuker, tprofiti ayen tprofiti, texdem les esclaves dinna, ṣṣḥab n Marikan inaṣliyen, acḥal tenɣa seg-sen, almi d qrib tlikidi-ten akkit. Inselmen tɛeddeb-iten, terra-ten d les esclaves, tewwi même les Africains ar din, tenna-yasen: "Anawat waytmaten-nwen, d kenwi i ineccren ddin l'islam daya", tenna-yas: "Ad ken-sxedmeɣ même d les esclaves." Terra-ten d les esclaves daɣen dinna, iban ṛwan lḥif dinna, bac ad teẓrem Fransa i ken-d-ihedder nekki, tesselḥaq la civilisation, madame la France ay twaɣit, atan tesselḥaq ɣir lbaṭel, tenɣa, tprofiti, tečča, d acu kan, mi leḥqen ɣer Florida, Florida di lawan-nni i tt-iḥekmen d Fransa, d nettat i tt-isteɛmren, yellan di Marikan. Tersem lxariṭa n Florida i wakken zeɛma ad tettmitrizi, ad tneɣ. Mi tekteb awalen n lmudun, temdinin i bnan inselmen dinna, Imarikanen d inselmen dinna. D acu i ketben? Tɛelmemt belli ketben kra ismawen n temnaḍin, d ismawen i yellan di lḥaḍara n Landalus, di Tefriqt d Waɛraben. Matalan, ufiɣ-d isem n Merrakec di Marikan. Merrakec attan deg Lmerruk. Mayurka, Qadis, llan aṭas n temdinin ttuɣalent-d ar Imaziɣen, ar Waɛraben, ar Lmerruk, ttuɣalent-d, ar wayeḍ, ar Landalus. Donc, ay aytma, ilaq ad nefk azal, ad nefk azal i tmussni-nneɣ nekni daɣen. Wakken d-heddren niɣ l'irhab, l'islam, niɣ ittxellif lḥaḍarat. Ar wellah ar xedmen-tt exprès, ar bɣan ad avancer, imi nella d inselmen, d nekni i d-idikuvrin kurawiyat l-ard, d nekni i d-idikuvrin xra'iṭ lɛalam. Tura mazal ad avancer, ad ken-d-fkeɣ des preuves s yiles n les juifs, s yiles n Marikan, les chercheurs américains, professeurs, s yiles, yeɛni, les Européens yakan. Deg useggas n 1880, yiwen n lmu'arrix n Lmiksik, mechuri, isem-is Manuel Orozco y Pera, yura-d deg yiwet n tektabt, Historia de la Conquista de México, Población y Progresos. Win yebɣan ad yi-d-ikuntakti, ad kent-id-fkeɣ yakan deg lulya, ad kent-id-fkeɣ même taktabt-nni, ad kent-id-ṣewreɣ akka-yi, ad kent-id-fkeɣ. Imeslay-d ɣef amek i tella Marikan uqbel ad d-ilḥeq Christophe Columbus, imi wen-d-nerna tettṭewwer, yeɛni, yella lxir deg-s, yella leɛdel, lɛibad ttemḥabbin, ttemyejwajen gar-asen, inselmen myejwajen waḥid ṣḥab n Marikan, qqimen dinna, sɣermisen, bnan timdinin d timeqqranin. Ma ca Allah, taktabt-agi, mačči taktabt-agi kan, akka tiktabin ara kent-fkeɣ, ma ca Allah, yeɛni ad teẓreḍ ḥkan-d, yeɛni, f inselmen, kra n leḥwayeǧ, wellah, c'est époustouflant, ma ca Allah. Inna-yawen-d mbeɛd belli beaucoup plus i yellan di Marikan, inna-yak-d ṣṣḥab n Tefriqt. U yenna-yak ini-nsen, la peau-nsen, tella tettmil ad tebrek beaucoup plus. Yenna-yak-d d nutni i yettwesɛen généralement deg Amrika Lwusṭa, waḥid Lbrizil, u mɛad bdan ttwessiɛen Marikan akk, yeɛni akka i d-ittweṣṣif ɛla kulli ḥal di tektabt. Ini kan mi dayen ddan akk di Marikan, ntacren akk. Dayen, deg zmanat, zmanat u zmanat u zmanat, uqbel Christophe Columbus, ur juste lḥeq kan Christophe Columbus, cwiya kan ata, ruḥen steɛmren, hudden kullec. Tura ma d-uɣaleɣ ɣer yiwen professeur, d ayahudi, isem-is Leo Wiener. Taktabt-is isem-is Africa and the Discovery of America, le vol numéro 3. Yenna-k belli yesteɛref-d Christophe Columbus yella yeɛlem belli inselmen llan dinna. Iwacu inselmen? À titre d'exemple, am tkuzint d la chambre, ad truḥeḍ ad txedmeḍ le va-et-vient, ddhab u l'iyab, ad truḥeḍ wa tettuɣaleḍ din kan. Ccɣel teqqel-asen normal, ffeɣ kcem, ffeɣ kcem. Ini-ak llan ɛelmen belli inselmen llan dinna, ini-ak iruḥ exprès. Ini-ak yella iruḥ exprès, umeɛna inselmen ur ttaɣen ara. Ẓran belli Christophe Columbus, ǧǧan-t ixdem ayen ixdem, idewwir, iderres, iketteb ayen ad yekteb, et cetera. Iwacu inselmen zeɛma d nniyat, d nniyat, umeɛna ččan-tt ɛla kulli ḥal à la fin. Uma lukan llan ttvirifin d acu i la yekteb, iwacu i yekteb annect-nni akkit, ɛla kulli ḥal, bon, kul yiwen ɛla kulli ḥal s nniyat amek yettxemmim. Yerna daɣen yefka-d kra les preuves, Leo Wiener ayahudi, ayen yellan c'est un professeur, yenna-k belli sukkan laṣli, imezdaɣ inaṣliyen i yellan di Marikan, mmizwajen waḥid yinselmen, yerna yefka-d les preuves encore plus avec des détails. Yenna-yak belli lqabail lmandik i llan d inselmen, mmizwajen waḥid snat n teqbilin mechurit d timeqqranin di Marikan di lawan-nni, uqbel Christophe Columbus s waṭas, isem-is taqbilt n Iroquois, waḥid taqbilt n Lkunkir. Lkunkir, snat-agi mmizwajent waḥid taqbilt-nni xedmen inselmen dinna, mmizwajen, mbeɛd atan ddan, mmizwajen, ǧǧan-d dderya, mbeɛd almi dayen ddan Marikan d asawen, umbeɛd ddan daɣen Marikan i ukessar, ttferɛen akkit, yerna yefka-d daɣen kra les arguments ifukal, ma ca Allah. Des arguments culturels, yeɛni s tin yidles, ttaqafa, yefka-d daɣen des arguments agricoles, s tin n zziraɛa, donc tafellaḥt. Yefka-d daɣen des arguments linguistiques, langagiers, donc الأدلة اللغوية, s tin n yiles, asusru, yeɛni belli d inselmen i leḥqen, yeɛni mazal awal di temnaḍin n dinna, akkit, yeɛni amek, yeɛni inselmen leḥqen sɣern-iten, xedmen-asen presque, neɣ qrib ddan, yeɛni ad xedmen tamurt, ad xedmen lḥaḍara, ur ten-ǧǧan ara l'Europe, steɛmren-iten, hudden-iten, xedmen deg-sen des crimes atroces, l'esclavage, et cetera. Deg useggas n 2000, Tella yiwet, isem-is Luisa Isabel Alvarez de Toledo. C'est une Espagnole. Twerṣ-d seg lejdud-is, les Espagnols yellan, ce sont des généraux, di tallit n ṭṭrad takit, werten-d yiwen n lqaṣer. Lqaṣer-nni yejmuɛay deg texxamin-agi i ukessar kra n les secrets. Netta, le château ayen ay yettwabnu, Allahu aɛlam, di tallit anda mi teɣli Landalus kan, profitin, steɛmren ayen i steɛmren, ṭṭfen leḥkem dinna, yikil-ten Naṣer Rebbi lɛalamin. Imasiḥiyen ayen i iḥerfen ddin n Lmasiḥ. Ini-ak atan tufa-d kra n lwataiq, ttwarun-d s taɛrabt, ttuɣalent-d ar inselmen, ladɣa ar lɛahd l-andalusi, yeɛni ar Landalus. Tenna-yak tesɛa kra les arguments di zdaxel lwataiq-ayi, les archives-ayi, tenna-yak yeɛni d leɛǧeb, tellement tettḥibbi lḥeqq n Rebbi lɛalamin, tettḥibbi tidet. Teẓra belli c'est un argument tezmer ad tessexdem, yeɛni i le monde entier ad ɛelmen s lqima n Waɛraben, n Yimaziɣen, d Landalus, inselmen akkit ma llan. Leqdic i xedmen belli d nutni i leḥqen ar Marikan, tefḍeḥ-d lḥala. Amek i sen-texdem, tugad balak ddula, les autorités, ad sserɣen les archives-ayi, amek i sen-texdem? Rapide, truḥ ɣer yiwet l'édition, tessufeɣ-it-id d taktabt. Amek isem-is tektabt-nni? Ad kent-id-fkeɣ, ad kent-id-aruɣ deg Facebook, i wakken ad tḥufem fell-as. Africa versus America, la fuerza del paradigma. Tpubliyi-tt-id kan, ɛeyṭen-as-d daɣen la radio BBC yellan di l'Angleterre. Ɛeyṭen-as-d, steqblen-itt-id d ass n 30 novembre 2001. Wellah ay aytma, ad teẓrem les preuves yellan, yeɛni, di tektabt-ayi, les archives-ayi i tufa yakan tayi, ad tɛelmem belli d lḥaḍara tameqqrant ur yettwassen di le monde entier, wallahu aɛlam balak, lmuhim, si zik jamais ur yebna lḥaḍara akken, yeɛni, i ttbnan inselmen. Yeɛni, bac ad teẓrem lɛibad leḥqen ar Marikan, l'Europe, akkit ma tella, ur tessaweḍ ara même pas ad telḥeq. Fransa déjà tella, Lezzayer tettɛic-itt, tura tenker, tenker aṭas n leḥwayeǧ. Di 1929 miladi, atan lmaɛahid-ayi n lbeḥt lɛilmi, les universités, bdan ttutlayen ɣef yiwet n la carte géographique. Avant, tella ameslay fell-as, hop, ulac. Mi deg 1929, iqwa ameslay f yiwet n la carte géographique. Mi xedmen la carte géographique-ayi, d Tturk. D lɛahd anda, yeɛni, llan sɛan l'usṭul di lebḥer, deg yilel, ilel d lebḥer s teqbaylit, s tmaziɣt. Donc, deg yilel agrakal, donc Méditerranée, donc, llan, ladɣa mi tt-ixedmen deg les Turcs, Piri Reis, Piri Reis, Piri d isem-is, Reis lmeɛna-is ṛṛayis, yella d sselṭan di lawan-nni, isem-is aḥeqqani Aḥmed Meḥyeddin Piri. Amek tura argaz-ayi di lxariṭa ayen yexdem, yessewhem ddunit akkit ma tella, yessewhem les chercheurs scientifiques deg le monde entier akkit ma llan, yerna yessewhem même la NASA. Taggara, tettahem-it la NASA, tenna-yas belli atan amdan-ayi illa yettemɛamal waḥid riǧal lfaḍa, les extraterrestres, sauf kan di leḥqen. Ayɣer ay aytma leḥqen ar wawal-ayi? D acu yella di lxariṭa-yi? Yeɛni i wakken ad leḥqen ar wawalen am wiyak-ayi, weɛren s waṭas. Tella, yella leɛǧeb, yeɛni, di tkerḍa-yi, takerḍa-yi n lxariṭa-yi, this map, la carte géographique. Donc, tella-d lḥaǧa, ay aytma, lxariṭa-yi texdem-d kra n likticafat Marikan ar ass-a tewhem deg-sen. Les scientifiques akkit di le monde entier ttmeslayen fell-asen, même les reportages di YouTube ttferrijeɣ, xelɛeɣ même. Bon, la carte géographique tura kent-id-fkeɣ, c'est une référence. Arut, arut-a. Donc, the oldest map of America drawn by Piri Reis. Ad kent-id-aruɣ di Facebook, ḥufem fell-as. Tɛelmem belli ulac yiwen di ttarix ilḥeq akken ilḥeq Piri Reis. Ixdem lmasafat exact gar Marikan waḥid d l'Afrique. Ce qui veut dire Piri Reis daɣen atan yelḥeq anda ur telḥiq ara Marikan. Idisini-d Marikan exact akken tella ass-agi. D acu ixemmem-as les frontières xir wakken i tt-ixeddem lqamar liṣṭinaɛi. Tura s-tinim belli atan tutlayeɣ-d awalen uɛran. Ala ay aytma. Ayɣer heddreɣ d akka-yi? Lqamar listimaɛi, il arrive pas à faire les bons cartes géographiques. Bon, balak tura ad développer des logiciels, ad yuɣal ad yezmer ad yexdem les cartes géographiques correctes. Mais tikni i nesɛa, tikni i nessen nekni, ur ṣeḥḥant ara. Ad ken-fkeɣ amedya. Lqamar listimaɛi ixeddem mebda lisqaṭ, yiwen le point, acu ara d-yili, ad d-itegger kan la photo, ad tt-id-iṣewwer akken direct. Ad ken-fkeɣ amedya. Ddmem la carte géographique, xeẓrem la France, txeẓrem Lezzayer. Ad tafem presque Fransa tezmer ad texdem yiwet d uzgen di Lezzayer. Maca, lukan ad truḥem ad tḥesbem la superficie, ad tafem Lezzayer tɛedda Fransa, mačči s yiwen d uzgen. Zeɛma azal n Fransa, ternu tazgen di lmisaḥa n Fransa, deg la superficie-ines. Awah, kser u kser u kser u kser. Xẓer kan le Brésil d la Chine, acu-tt Lezzayer, déjà lkas-izen deg la Chine, ad tafem presque kif kif. Au contraire, la Chine akter n Lezzayer s waṭas. Ih, ccɣel d win mebda lisqaṭ lqamar listimaɛi, il arrive pas à prendre les photos, yeɛni, avec une mesure, yeɛni, correcte, sauf ma yella développer les derniers, yeɛni, الأقمار الاصطناعية, les satellites ineggura, donc ils arrivent, yeɛni, à les prendre correctement. Bon, kecmeɣ ara dernièrement akka les cartes géographiques, je me suis référé à yiwet l'étude akka, ki tura d-uɣaleɣ ɣer lxariṭa-ina, steɛṛfen deg-s amek s lbabur ad yetteddu ad ixdem leḥsabat exact, iban imagine, ixdem la carte géographique, tella ar ɣur-nsen 300 sna bac découvrir l'Antarctique. Donc, Antarctica, illan d lqutb lǧanubi s ukessar. Netta irsem-itt-id s lḥudud exact, irsem-d kra n leḥwayeǧ, ṭaṭas d taḥawulat, nnan-ak irsem-itt-id exact akken tella di tallit-ines. Yiw, subḥan Allah, tɛebduhen deg-s, c'est pour ça leḥqen, yeɛni, theddren fell-as belli imɛamel waḥid riǧal lfaḍa. Donc, les extraterrestres, ccɣel ur s-mennan ara ad ilḥeq savoir, yeɛni, balak les chercheurs-nni waḥid imɛamel, ce sont des grands mathématiciens, sɛan un capital d'intelligence. En plus, Rebbi subḥanu yettbarak, tettafeḍ Rebbi lɛalamin yettbarak ɣef imselman, ɣef lḥeqq, iwjuhed, yerna ixdem lmasafat exact n lǧuẓur. Même gar lǧazira d tmurt, wala gar lǧazira d les continents, gar le continent d le continent, lmasafat exact. C'est pour ça nniɣ-awen fi muntaha ddiqqa u ttefṣil. Maca, asma ad heddren ɣef imselman, heddren, ce sont des arriérés. Lislam yettxellif-iten. Yah, tuɣalem theddrem fell-aneɣ les extraterrestres, nekkni xẓer inselman d acu i leḥqen mechuṛ-iten. Mi testeɛmrem, ṣaḥ, aql-aɣ nestagni, mazal nettnaɣ deg ugar-aneɣ. D ayen ad d-ihdu Rebbi, ncallah. Ilaq ad nqeɛɛed iman-nneɣ. Donc, ilḥeq ar win ur telḥiq ara Marikan, ixdem, u daɣen di lxariṭa-nni ixdem les mots codés, ttwarun s taɛrabt. Yeɛni kkaten ad tt-déchiffrin Marikan ar s taɛrabt, taɛrabt quḥ. Ki iɣaḍ lḥal, mazal ad nɣer Christophe Columbus, yeɛni d netta i d-iktacfen Marikan. Wellah ar ittɣiḍ lḥal, acta yeɛni fkiɣ-awen-t-id, yeɛni des ouvrages, u mazal les ouvrages-nni tnin, wa kun-kecmeɣ des preuves génétiques daɣen, ur ḍwileɣ ara, bla leɛḍil daɣen akka cwiya kan ad kecmeɣ l'étude génétique. Les preuves daɣen ufan lebnyan, donc des bâtisses akka di Marikan, sɛant ṭṭiraz lislami n Waɛraben d Imaziɣen, waḥid daɣen ṭṭiraz landalusi ineslem. Donc, ṭṭiraz lislami ayna ufan-t dinna, ḥeqqa daɣen deg yiwen n lmeṭɛam di Kuba, ṣewwren akka-yi yiwen n lmaɛlam akka-yi, d acu yettwaketben akka-yi di lmaɛlam-a, c'est un ancien édifice, les archéologues d acu i d-heddren, belli tettuɣal-d l'édifice-nni ar kra n lesnin s uqbel Christophe Columbus s bezzaf n lqurun. D acu yettwaketben deg-s, deg l'ancien bâtisse-ayi, yeɛni lebnyan-ayi aqdim-ayi i bnan imselmen dinna, لا غالب إلا الله, yettwaru s taɛrabt, mazal-it ar ass-a. Mbeɛd, asmi ara nḥuf deg les archives, nnan-ak-d cciɛar-ayi لا غالب إلا الله, yetteqqal-d ar Bani Laḥmer, i llan ttidiren di Ɣernaṭa, mazal-it yeɛni di lebnyan akkin Bani Laḥmer di Ɣernaṭa, mazal-it deg les archives-nsen akkit. Donc, lmuhim kan d inselmen i leḥqen ar dinna, ma tafka-awen-d les preuves. Yella yiwen n lɛalem di Kanada, mechuṛ deg lfizya nnawawiya, n Kanada, mi laṣel-is d alubnani. Isem-is Yusef Merwa. Wellah, di tektabin-ines yura-d, ḥuffen fell-as ay aytma, yekteb-d aṭas n les arguments belli d inselmen i ileḥqen ar dinna, bnan d acu i bnan, xedmen lḥaḍra i xedmen, u mechuṛ, d acu kan ur ten-ǧǧan ar l'Europe. Nɣan, zlan, profitin, tessnem déjà l'Europe amek i temmug. Yella yiwen lprofesseur daɣen n Lmeɣrib Lkabir, isem-is Muḥemmed Lkettani, ad t-irḥem Rebbi ɛla kulli ḥal, waya ad ken-nṣeḥḥeɣ ad t-teɣrem, ma ca Allah, daɣen tektabt-aya. Yeɛni, ḥuffen fell-as ay aytma, ad tafem yefka-d, yeɛni, des preuves ara ken-iqenɛen. Ma teɣrim déjà snat, yeɛni, que je préfère ad teɣrem kullec, yeɛni, wakken, yeɛni, ad tilim des scientifiques, ad tilim des gens iɣaren, taɣuri d lɛali, ta lɛilm, اقرأ باسم ربك الذي خلق. D awal amezwaru, yeɛni, i d-iceyyeɛ Rebbi, subḥanu, i Nnbi, taẓallit d sslam Rebbi fell-as. Deg yiwet n tektabt, ataya akka i tettwalu, le titre azwel, Leadership from the Margins, Women's and Civil Society Organization in Argentina, Chile and Salvador. Tettwaru seg tama Serena Cosgrove. Cosgrove. Tehder-d ɣef qaba'il Mapuche, tenna-yak-d belli sɛan lɛadat n yinselmen, ttɛaddud zzawǧat rebɛa, u sɛan yeɛni des traits akka di ttaqafa-nsen n yinselmen. Lqaba'il Mapuche anda ten-tafen? Di tlemmast n l'Argentine, waḥid Chili. U tefka-d daɣen aṭas daɣen les arguments, aṭas n les arguments ara ken-iqenɛen, walḥemdulillah Rebbi lɛalamin. Tura ad uɣaleɣ ɣer yiwen daɣen, ikcef-d Marikan uqbel l'Europe. D ineslem, d acu kan, c'est un Chinois. Zhang He, deg tektabt-ines Le Grand Voyage, isem-is aḥeqqani Ḥeǧǧi Muḥemmed Cams. Laṣel-is akka anda yettidir, yettidir deg yiwet n lqawmiya, deg yiwet n la tribu d tineslemt n les Chinois, isem-is Hui. Iruḥ ɣer lḥiǧ, yedda di lebḥurat n le monde entier, awwel muktacif Ustralya, wa ken-d-hedren niɣ James Cook, meɛni ur ttamnet ara, mačči James Cook i ileḥqen ar wumi teqqar akkenni l'Australie, mačči netta i tt-id-iktacfen, iktacef-itt-id Zhang He, ayna ineslem, ayna yellan c'est un Chinois, c'est un Chinois d aṣini, ilḥeq ar ɣur-s aṭas n lesnin uqbel ad t-ilḥeq James Cook. D acu kan, Allahu aɛlam, balak ur ilḥiq ara lexber. Ma yella ilḥeq-asen lexber, iwacu i steɛmren la Chine, d l'Angleterre, testeɛmer-itt yakan s la drogue, tekcem-asen la drogue, alammi dayen qqlen ce sont des drogués. Mbeɛd bac testeɛmer-iten, bac ad teẓrem lḥila n listiɛmar, amek testeɛmer, lḥukam, amek testeɛmer l'Angleterre la Chine, testeɛmer-itt s la drogue, tekcem-asen la drogue, qqlen akken ce sont des drogués, dayen ma tekcem la drogue, ffɣen-awen-d akken ddren, les voyous, ma ffɣen-awen-d les voyous, zemren ad kafḥen. Ad teɣlayen kan deg lqaɛa, ṭṭalaben kan idrimen, ttnuɣen deg lwaldin-nsen awd idrimen, ttakaren. Ihi bac ad teẓrem, yeɛni, listixrab الأوروبي, l'Europe d ssem. Deg yiwen zzman d ssem, ar ass-a mazal-it tfetten deg lɛibad. Amek ilḥeq ar Marikan Zhang He, ilḥeq 1421. Amek ilḥeq Christophe Columbus, ilḥeq 1492. Iɛedda-t, ilḥeq-it s weḥd, iɛedda-t s 71 yiseggasen. Mi ilḥeq, rnum s 71 yiseggasen bac ilḥeq Christophe Columbus. Nɛawed ɛeddan akk lɛibad, Mali telḥeq deg 1300, balak terna daɣen telḥeq uqbel. Leḥqen akkit uqbel Marikan, qqimen d targa n l'Europe. Tura deg le monde entier, neɣ mi leḥqen d amezwaru ɣer l'Europe d Christophe Columbus. Ya subḥan Allah, actaykel yeɛni les études, actaykel yeɛni les preuves scientifiques, mazal yeɛni ad nqerrem lxurṭi yeɛni di tektabin-nneɣ. Ɛiyadan billah. Deg yiwet n tektabt n yiwen n lɛalem daɣen d ameqqran n l'Angleterre, cuf, heddreɣ toujours ce sont des étrangers, commenciɣ di tazwara aɛraben, aql-iyi ttkemmileɣ-d yeɛni c'est avec des étrangers. isem-is Gavin, avec I-N, Gavin Manzi and Ian Hudson. Ketben-d yiwet n tektabt isem-is Who Discovered America? Sous forme d'une question, là, donc point d'interrogation. Tella tektabt-nni yekteb-itt-id iman-is kan Gavin Manzis. Ikteb-d 1421, the year China discovered America, aseggas anda ideg la Chine découvrit Marikan. Ay aytma inselmen, wellah iwefeq-iten Rebbi lɛalamin. Win yebɣan yebɣan, win ur yebɣin ara, d tayi tafat, d tayi tidet, avec des preuves scientifiques, avec des preuves scientifiques agréées par de grands professeurs étrangers, l'Angleterre, l'Espagne, le Mexique, Marikan, les Juifs, uran-d, fkiɣ-awen tiktabin, ḥewfet, walḥemdulillah, ineslem dima yettweffiq-it Rebbi lɛalamin ar tafat, yeɛni, lḥemdulillah. Ay aytma, l'étude historique, je vais la conclure, tfuk, daya, kfiɣ. Tura ad kecmeɣ ɣer l'étude génétique, ay aytma. Bla leɛḍil, ay aytma. Ad iniɣ le génome nord-africain, à la fois arabe et amazigh. Donc, arabo-amazigh, iwacu aql-aɣ d aɛraben, d imaziɣen, llan snat, llan imaziɣen d waɛraben, mcaraken d imaytmaten, ttidiren deg Tefriqt n Ugafa, xedmen lḥaḍara, ttnecren ayen i necren, leḥqen ar Marikan aṭas n lesnin uqbel Christophe Columbus, ayen tura iruḥen ad yesteɛmer inselmen dinna, ihudden lḥaḍara akken dinna. Le génome nord-africain tura, spartajin les Ibériens, bac ad tɛelmem belli d nutni i leḥqen, nutni i fetḥen Landalus, spartajin-iten les Ibériens, l'Espagne, waḥed le Portugais, à 9% deg leurs gènes, les gènes n ṣḥab n Landalus, l'Espagne, le Portugal, spartajin le génome nord-africain ila nisbat 9%. Donc, ce qui veut dire, myezwajen dinna, mxalaḍen, u sɛan le génome-nneɣ nekni, aɛraben d yimaziɣen. Lḥemdulillah. Ma yella deg la Sardaigne, donc Sardinya, yellan zdat n l'Italie, le génome ilḥeq ar 11%. Axi nniɣ-awen tali di lawan ṭṭfen-tt yinselmen. C'est pour ça, myezwajen dinna, donc, spartajin les gènes-nsen, le génome africain, ar yiwen n lḥedd, le pourcentage de 11%, 11%. Ma yella d le Sénégal, ilḥeq l'islam daɣen ɣur-sen, inselmen xedmen le génome africain, arabo-amazigh, spartajin l'ADN, le génome-nneɣ nekni, di l'ADN-nsen nutni, ar lḥedd n 12%, 12%. Ma yella d Nigeria, les Arubas, et le génome nord-africain ɣur-sen di les gènes-nsen, yelḥeq ar 3%. Donc, les Ibériens, 9%, 9%, la Sardaigne, deg l'Italie, 11%, 11%, le Sénégal, 12%, les Arubas, 3% deg le génome. Ma yella di Marikan, le génome arabe, berbère et andalous, il est présent deg les gènes les Américains. D'accord? Yettpartaji ladɣa, mačči tid, yeɛni, am Kanada yellan tura akkit, les Européens yettruḥun ar dinna, wala Marikan, yeɛni, yettwasteɛmren tenɣa aṭas. Nekk ad iniɣ anda i llan inaṣliyen, yeɛni, sukkan laṣliyin n Marikan. Ad hedreɣ kan, nekk ad hedreɣ ɣef les Ibériens, kif ad iniɣ kan, Waɛraben d Imaziɣen yettpartajin Tafriqt n Ugafa, donc l'Afrique du Nord, le génome nord-africain, ma 3% ad t-tafem di Lpiru. Donc, ṣṣḥab n Lpiru, les Péruviens, ad ten-tafem di les gènes-nsen, sɛan 3% deg le génome nord-africain. D agla-nneɣ nekni yakan. Les Mexicains kif kif, sɛan deg les gènes-nsen 3% deg le génome n Yimaziɣen d Waɛraben, les Nord-Africains. Les Mexicains Marikan sɛan deg les gènes-nsen 4%, 4%, deg l'ADN-nsen, deg le génome nord-africain. Ma yella tamurt Puerto Rico sɛan deg les gènes-nsen le pourcentage n 3% deg le génome nord-africain. Tura ad uɣaleɣ ɣer tmura nniḍen. Nekni, Imaziɣen d Waɛraben, nelḥa di ddunit, nwesseɛ lḥaḍarat, au point anda di Kenya, les gènes-nsen ttpartajin le génome-nneɣ nekni, Aɛraben d Imaziɣen, ar le pourcentage n 3%. Iran, l'Iran, ttpartajin 4% le génome nord-africain, Imaziɣen d Waɛraben. La Grèce ttpartajin un pourcentage de 3% deg les gènes-nsen, deg le génome nord-africain. L'Éthiopie, le pourcentage de 4%, 4%. L'Italie, pourcentage de 2%. La France, pourcentage de 2%. Ay aytma, ad iniɣ, wellah, lḥemdulillah. Wellah, ddin din, kullec atan din. Wellah, lḥemdulillah, inselmen ddan, wesɛen lḥaḍara n yimselmen. Les études ilaq ad ilint, yeɛni, ttwawesɛent un peu partout. Ilaq, yeɛni, ad teddum la vidéo-ayina, yeɛni, i wakken ad ssen lɛibad akit, i wakken, yeɛni, ad d-tban tidet. Ayen ixedmen, yeɛni, inselmen, inselmen aɛraben, inselmen imaziɣen, inselmen n Landalus, yeɛni, d nekni i yesɛan azal di le monde entier, mebla, yeɛni, s tin n zzux wala, mais lḥaḍara nebna-tt di Marikan, thudd-itt l'Europe. Yeɛni, annect-ayi, c'est l'histoire qui le dit, hein, c'est l'histoire qui le dit. Tura ay aytma kan, bɣiɣ ad ṣeḥḥeɣ kra n tektiwin sɛan-itent kra n Leqbayel i d-inin nekni, les gènes-nneɣ, mais bon, ccɛer nekni d awraɣ, maca am Waɛraben. Acu, Icawiyen sɛan ccɛer d awraɣ? Iwacu ṣṣḥab n Letwareg sɛan ccɛer d awraɣ? Ǧǧem-iyi nekk ad ken-ssfehmeɣ s ansi i ken-d-yusa, yeɛni, le génome i ken-d-ifkan, yeɛni, ini awraɣ i ccɛer-nwen, wala ini awraɣ i, azeggaɣ, yeɛni, i ccɛer-nwen. Être roux, wala être rousse, être blond, wala être blonde, les yeux bleus daɣen kif kif. Yusa-d deg les Scandinaves, les Scandinaves di tallit, yeɛni, les Romains, ils étaient des Aryens, d Larisiyun, ur nniɣ-awen-d Larisiyun ḥurben Ruma, ttaḥden, waḥid Larisiyen Imaziɣen qabel maǧi Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ttaḥden kif kif, myezwaǧen kif kif. C'est pour ça fkan-aɣ-d nutni kra n les génomes-nsen, c'est pour ça di Leqbayel i llan, yeɛni, deg zdat n yillel, yeɛni, atan deg Ssaḥel, d nutni i partajin, yeɛni, tamɛict, waḥi, d les Vandales beaucoup plus, myezwaǧen akka, ɛla kulli ḥal, akka cwiya kif kif. C'est pour ça llan kra deg Leqbayel, ccɛer-nsen d awraɣ, ccɛer-nsen d azeggaɣ, allen-nsen d tizegzawin. Mais ça veut pas dire belli Amaziɣ aḥeqqani d awraɣ. Ala, Amaziɣ aḥeqqani am Cicnaq, Cicnaq d aberkan. Avec des preuves historiques, même la statue-ines ar ass-a ixdem-it-id d aberkan. C'est une statue tettuɣal-d ar yiwen n zzman d aqdim. Mačči ɛla xaṭer terɣa, quand même, llant des études de labo, ad dersen même la pierre, et cetera. Ils l'ont fait ɛla ḥsab n yini-ines, u Imaziɣen d'origine, ini-nsen d axemri, d aberkan. Donc, llan cwiya d ixemriyen, cwiya d iberkanen, d wigi i d laṣel-nsen. Donc, il faut pas yiwen ad iṭṭef le complexe, ad s-yini nekk bac ad iliɣ d Amaziɣ, ilaq ad iliɣ d awraɣ, wala d azeggaɣ, wala les yeux bleus. Ala, ay aytma, sans complexe, quelques génomes scandinaves, ttpartajin-iten deg les gènes kabyles, c'est tout. Génétiquement parlant, ɛla xaṭer myezwaǧen waḥid Larisiyen, les Scandinaves. Yakan Aɛraben, donc les Arabes, ttpartajin nutni yakan les génomes n les Européens. Ad ken-d-fkeɣ amedya. L'Égypte, Maṣer, tettpartaji le génome de Southern Europe, le sud de l'Europe, anẓul de l'Europe, à le pourcentage n 3%. La Libye tettpartaji le pourcentage n 5% n le génome de Southern Europe, n anẓul n l'Europe, lǧanub n Urupa. Tettpartaji daɣen en même temps, la Libye toujours, hein, le pourcentage de 2% deg les gènes-nsen, le génome n menhu? Eastern Europe. Lmeɛna-ines, ccerq, asamar n l'Europe, ccerq n l'Europe. La Tunisie tespartaji les gènes-ines 5% du génome n menhu, du génome de Western Europe. Akka bac ad tɛelmem ay aytma, mačči yiwen ad ihedder kan s les gènes amaziɣ, c'est les gènes nord-africains qui partagent dans le aṭas n tmura. Iwacu lejdud-nneɣ din din, kullec atan din, ddan waḥid waɛraben, llan d imaytmaten din-nsen, d atmaten daɣen waḥid ṣḥab Landalus, inselmen akked d imaytmaten ay aytma. Même aɛraben daɣen cuf, spartajen le génome n les Européens. Ulac le complexe deg waya, baba-tneɣ d yiwen, yemma-tneɣ d yiwet, Adam wa Ḥawwa ɛalayha ssalam. Deg yiwet n tektabt, Cahiers d'études africaines, mesurer la différence, l'anthropologie physique, c'est-à-dire dersen la physiologie, la morphologie, akkit, tebna ɣir f le racisme. Ad k-d-inin belli atan wayi mxalaf d wayi, nutni kkaten kan ad ssemgariden gar Leqbayel d Waɛraben. Iwacu di temnaḍt n Leqbayel mmugen akka, mmugen akka? Leqbayel, kan ad ddmeɣ Leqbayel, ur ttemcabin ara. Ur ttemcabin ara akkit. Ur ttemcabin ara Leqbayel deg ugar-asen. Leqbayel deg ugar-asen ur ttemcabin ara. Iwacu? Ɛla xaṭer plusieurs gènes, plusieurs familles, plusieurs familles, kul yiwen waḥid mni yemɛacar, kul yiwen waḥid mni yemmizwaǧ deg umezruy. Donc, sans complexe, ur ilaq ara yiwen, yeɛni, ad aggraver la situation, anda, yeɛni, ad iqqim ad yesbujuɣeṭ, ad ihedder ayen ur illan ara, c'est scientifique. Awda amezruy-nneɣ il est si complexe, hein? Plusieurs civilisations, ḥamadit, rustumit, muwaḥidit, bzaf, bzaf, bzaf n lḥaḍarat, anda, yeɛni, llan les Grecs dayi, imselmen usan-d si zik, si zik, si zik, yeɛni, ar Tefriqt n Ugafa, s waṭas. Même Landalus ɛacen dinna, dayi asmi d-rewlen. On a partagé yid-sen daɣen les gènes, les génomes plutôt. Deg les gènes-nneɣ, ad naf balak les génomes-nsen. Chacun waḥid mni yemmizwaǧ. Balak tella la famille temmizwaǧ yid-sen, balak tella une autre famille ur mmizwaǧen ara yid-sen. C'est pour ça Leqbayel mgaraden. Donc, ay aytma, d acu ara ken-d-iniɣ? Ce qui est scientifique, scientifique. Maca, sebrek wul, diri-t. Ur ilaq ara yiwen ad yesselḥaw tiktiwin n Fransa. Ilaq yiwen ad yili si scientifique deg les recherches-ines. Ilaq yiwen asma ad ihedder akken i ken-d-nniɣ dayi, hedreɣ avec des recherches scientifiques. D ayen yettwaqnaɛen, ilaq ad neddum deg ubrid n tafat n Rebbi sebḥanu, ad ken-ibarek Rebbi, akkit ma tellam, ad ken-ǧǧeɣ di leɛnaya n Rebbi sebḥanu, ar timlilit, ar tufat.